Buenas gente, ¿qué tal? ¿Cómo están? Hola gente, ¿qué tal? Estamos aquí en otro video. Y pues tengo mucha tos, pero bueno, eso no importa. Vamos a jugar pues, este juego, ¿no? De los Avengers. Bueno, no, de Marvel. A su máquina. Ay, nombre. Y bueno, pues está cargando. Ya anteriormente hice un gameplay de Webcom What the Hoid, algo así se llamaba. Está muy difícil el nombre del otro juego. Bueno. Apenas voy iniciando en este juego, apenas voy comenzando. Bueno, anteriormente estaba yo en esa batalla, así que bueno, vamos a seguir. Deadpool y Lobezno. Vamos. No lo sé. No, yo digo que Capitán América. A ver, premios. Nomás eso. Bueno, no importa. No importa. Ay, no, tengo un montón de tos. Está bien fue la tos. A ver. Ah. Órale, Rocket Raccoon. Rocket. Que yo. Vamos. ¡Sí! Bueno. A la bestia contra el Iron Man. Contra el Tony Stark. A ver, solicito a mi nuevo personaje coleccionista. Dame algo con más poder. Pues ahí está el Tony Stark. Bruja Escarlata, vamos a ver. Voy a ver un poco de los poderes aquí. Bueno, ya que... No, la Bruja Escarlata está rotísima. La Bruja Escarlata, rotísima. Toma el concentrado. ¿Dónde quedó una vida? ¿Qué quedó? Oh. Vamos, se pudo.
preguntas cómo pudo Kang acorralar tan rápidamente una guardiana de voluntad tan férrea como Angela M. Bueno, pues no sé, no sé. El poder del Ison no importa, no importa. Aspirante, el ISO 8 lo permea todo en batalla de superhéroes, hasta los personajes. El nombre. Entonces, con el poder de la isósfera y la magia primigenia, ningún personaje puede resistir a la llamada de la batalla. Aquellos que tengan libertad la tendrán solo por decreto mío. No entendí nada, pero bueno. Capitán América versus Rhino. No, el Rhino, no. Al Peter Parker. Ya, el Spider-Man. Ay, no puede ser, no. A ver, yo quisiera elegir a Spider-Man porque es enemigo de Rhino. Pero ¿eso qué tiene que ver? Vamos a mejorar la Bruja Escarlata. Bueno. Eso, no. Bueno. Digo que la Bruja Escarlata le gana. Ventaja de clase. Uy, no. Bueno, yo no, con la Bruja Escarlata le gané a uno de estos personajes. Así que dudo que no le gane a Rhino. Ahí vamos. Sube de rango tus personajes con catalizadores. No sé qué más decía. Bruja Escarlata clásica. Fenomenal. No puede ser. Órale. Por manco, por noob. Tiene 15 de vida. Vamos, que sí puedo. La maldita tos. No puedo con la maldita tos. Coloso. Ventaja de clase. Les digo que la bruja escarlata está rotísima. Espérate, apenas vamos empezando. A ver. Máquina. ¿Así de fácil? Sí.
Entonces esta es la Angela. Este personaje yo no lo conocía, Yo quiero un buen premio, no esto. Pero no importa. Toma, toma, toma. Para. No me dejas verme. Ahora sí ya te pasaste. Vamos, el Capi. Vamos, ¿qué personaje me toca? No puede ser. Otra vez la bruja escarlata. Bueno. No está tan mal, ¿no? Tengo visión. Mira nomás esa suite. La bruja escarlata, bruja escarlata, lo puedo elegir a esta. Mejorar. ¿Qué la puedo mejorar? Ay, pues no sé. Me están haciendo perder tiempo. Duda. No, hombre, no. Bueno, gente, este video lo voy a finalizar. Ya. Pero espérame, antes de finalizarlo, miren nomás al Peter Parker, miren nomás. Mira, puro Mewing. De puro Mewing. Su máquina. Miren, ya sé qué voy a hacer, Bueno, gente, bye.